Dengar disebut ihdinas siratal mustaqim. Dia tak sebut ihdinas siratal mustaqim. واللي شوفوا صاحب اللغة عندكم بحر اللغة بحر اللغة هذا إذا علم هذا من جهة اللغة. أما من جهة الرواية بالقراءة فالروايات المشهورة كلها قراءة بالقاف. Apalagi mengkritik seorang ulama besar. Mohon maaf, kita mengkritik seorang ulama besar tentang Al-Quran, tetapi pakaian kita tidak mencerminkan orang-orang ahli Quran, tidak menunjukkan bagaimana kita ini seorang muslim. Bahkan mohon maaf, di pasar pun banyak orang pakai kaos. Di pasar pun banyak juga orang yang tidak memakai peci, tetapi mereka tidak mudah mengkritik ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah wa salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Berawal dengan kedatangan Al-Habib Umar bin Hafiz pada bulan Agustus tahun 2023 di Indonesia, yang melakukan safari dakwah dan rilah di beberapa tempat. Kemudian Al-Habib Umar bin Hafiz pun dipersilahkan untuk menjadi imam memimpin sholat berjamaah di beberapa masjid, termasuk di Istiqlal, Jakarta. Dan hampir di seluruh media sosial, bagaimana pemberitaan tentang Al-Habib Umar bin Hafiz menjadi salah satu topik yang banyak dibicarakan banyak orang. Tetapi yang disayangkan, ada beberapa orang yang sengaja membuat video ini justru untuk mencari kesalahan Habib Umar bin Hafiz serta menjelekan beliau. Salah satunya ketika Al-Habib Umar bin Hafiz menjadi imam sholat berjamaah di Istiqlal. Dibuat satu potongan video, diberikan judul yang sangat menyudutkan, bahkan menyindir, dengan mengatakan bahwa apakah Masjid Istiqlal tidak punya hafiz Quran sehingga menjadikan Habib Umar bin Hafiz ini sebagai imam. Dan bermula dari situ, ketika Al-Habib Umar bin Hafiz membaca Al-Fatihah dan beberapa ayat Al-Quran, kemudian ada potongan-potongan video yang akhirnya menjadi sebuah berita yang sangat viral, yang padahal dahulu-dahulu ini sudah juga dibahas. Teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya sempat membuat salah satu video bagaimana seseorang dari Malaysia yang mengkritik tentang sholatnya Al-Habib Umar bin Hafiz. Dan di video kali ini pun adalah orang yang sama, tetapi berbedanya adalah sekarang yang dikritik adalah bacaan daripada Al-Fatihahnya Habib Umar bin Hafiz. Seperti apa videonya? Kita simak sama-sama. Ada isu ia berkaitan sah ataupun tak sah, maka kita mesti ambil jalan selamat. Jadi kita kalau kata huruf qaf itu kalau dibaca dengan ga, tak sah solat. Ada pendapat kata tak sah, ada pendapat kata sah. Maka kita nak khuruj minal khilaf, maka kita kena sebut huruf qaf. Padahal sebab kita mampu untuk sebut huruf qaf. Dan kalaulah bezalah keadaannya kalau kita ni tak mampu untuk sebut huruf qaf tu, kita memang tak mampu sebut, lidah kita bermasalah dan sebagainya, maka orang lain yang lebih baik daripada kita, yang boleh baca bacaan yang lebih baik daripada kita, maka dia sepatutnya menjadi imam berbanding kita. Walaupun kita ni mungkinlah syekh-syekh kita ni adalah orang yang bagus-bagus, alim, tapi mungkin dari sudut qiraat dia bukanlah orang yang terbaik. Itu memang berlaku, iaitu orang yang faqih tapi belum tentu bacaan qiraatnya, bacaan Qurannya merdu, baik, makhrajnya betul, makhrajnya tepat. Itu belum tentu. Oleh sebab tu, ada orang mungkin dia tak faqih sangat, dia tak pandai sangat, tapi bacaan Quran dia cukup bagus. Maka dia pastinya dia perlu didahulukan berbanding orang yang bacaan Qurannya tidak lebih bagus. Saya buat carian berkaitan tentang benarkah Habib Umar ni dia boleh sebut huruf qaf. Jom kita tengok video ini. Kita dengar bacaan Fatihah daripada beliau. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim. Dengar disebut ihdinas siratal mustaqim. Dia tak sebut ihdinas siratal mustaqim. Dia tak sebut yang tu, dia sebut mustaqim. Maksudnya dia memang boleh sebut huruf qaf. Dia bukan tak boleh sebut huruf qaf, tapi sengaja dia tak sebut huruf qaf. Jadi yang ni yang jadi isu yang sehingga Syekh Hisham cuba untuk betulkan.
Dan saya rasa tak ada masalah untuk kita bersetuju dengan apa yang disebutkan oleh Syekh Hisham. Tapi menarik juga bila kita tengok, bila Syekh Hisham kritik berkaitan tentang solat tu sah atau tak sah. Ada pula lah geng-geng ni sebut kata dia nak pertahan juga Habib Omar ni walaupun salah. Dia nak pertahan juga, dia nak kata Syekh Hisham jangan sebut. Syekh Hisham ni orang qura', orang-orang mengaji Quran, orang-orang tajwid, orang-orang qiraat. Tak payahlah sebut bab ni. Sebab ini adalah untuk pembincangan orang syariah. Tapi dia tak tahu bahawa Syekh Hisham sendiri pun adalah daripada kuliah syariah. Dan ini sebenarnya perkara yang biasa berlaku. Kadang-kadang kita kenal orang itu sangat terkenal dari sudut hafalan Quran. Kita kenal dia daripada sudut fiqah. Tapi kita tak tahu juga latar belakang dia. Kadang-kadang dia mempunyai latar belakang yang kukuh dalam bahagian lain juga. Tapi biasalah orang bila nak sebut, nak mengata, dia akan cari jalan nak macam mana pun nak mengata juga. Itu perkara yang tidak bagus, tapi ia memang berlaku dalam masyarakat kita. Sehingga yang lebih malang sekali, dan ini berlaku dalam mana-mana perbincangan, mana-mana perdebatan pun, iaitu orang cuba untuk menukar isu. Daripada kita duk bincang pada isu kesilapan bacaan Al-Quran. Nah, itu dia teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, cuplikan videonya. Ada beberapa poin yang saya tangkap yang dikatakan oleh beliau tentang bagaimana walaupun orang berilmu, orang terkenal, orang seperti apalah, seperti itu, kemudian bacaannya memang kurang, kemudian ada orang yang lebih fasih, maka itu lebih layak dikedepankan untuk menjadi imam. Nah, teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini sesuatu yang sangat penting untuk dibahas. Kenapa? Karena untuk bisa fasih membaca Al-Quran, bahkan hari ini misionaris, kaum orientalis belajar Al-Quran, membaca Al-Quran, bahkan mereka mempelajari tafsir Al-Quran dengan tujuan bukan masuk Islam, tetapi merusak agama Islam. Maka betul yang disampaikan bahwasanya orang yang lebih fasih, lebih baik bacaannya, tajwidnya benar, makharijulnya, hurufnya benar, layak dijadikan imam. Tetapi jangan sampai merendahkan Al-Habib Umar bin Hafiz, yang beliau ini adalah orang alim, hafal juga Al-Quran 30 juz. Dan kita akui dalam irama, beliau ini tidak bisa melantunkan Al-Quran dengan indah. Tetapi banyak ulama, bahkan ahli-ahli qiraat, menilai bacaan Al-Quran daripada Habib Umar bin Hafiz ini bacaan yang sesuai, bacaan yang benar. Maka jangan sampai kritikan yang kita buat ini justru menimbulkan satu kericuhan, bagaimana orang-orang awam ini akhirnya akan menjelekkan ulama dikarenakan hanya bacaannya yang tidak berirama, bacaan iramanya yang mungkin tidak seenak imam-imam yang lain. Maka penting menilai kealiman seseorang, kesolehan seseorang, latar belakang keilmuan seseorang untuk juga diperhitungkan menjadi imam. Jadi jangan sampai hanya menilai yang penting bacaannya bagus, makharijul hurufnya benar, fasih, kemudian dia layak menjadi imam. Hari ini juga banyak orang yang bisa membaca Al-Quran dengan bagus, bahkan dia tidak sholat. Kemudian tentang mustaqim dan mustaqim. Habib Umar bin Hafiz ini orang yang berilmu dan dia faham, beliau juga tahu, maka pasti memiliki dalil mengapa beliau membaca dengan demikian. Maka kita akan simak video klarifikasi dari Habib Umar bin Hafiz tentang sah atau tidak sahnya sholat ketika bacaan Al-Fatihahnya seperti itu. Simak videonya. Habib Umar ditanya, beberapa orang syekh mengatakan tidak sah menyebut huruf selain daripada cara sebutan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, terutamanya huruf qaf. Maka tidak boleh kita menyebut huruf qaf al-yabisa ghaf, seperti mana yang disebutkan oleh orang Yaman, karena ianya tidak wujud dalam bahasa Arab. Apakah komen Anda terhadap kata-kata ini? وليكون أيضا هذا مدخلا في فكر الإنسان في بناء الذات أن لا يغلبه التعلق بالفرعيات عن الأصول، وأن لا يسترسل في الجوانب عن المضامين والأهميات. في الجواب عن هذا، أما قول السائل لا وجود له في لغة العرب، هذا خطأ فادح، بل أصل لغة العرب القاف، أصل لغة، وهذا الذي يذكر في كتب اللغة، وهي لغة مضر من أهل الحجاز، حتى في قول بعض أهل البيت أن القراءة لا تصح إلا به، وألف في ذلك مؤلفات. إذا علمنا ذلك نقول الكلام من حيث القراءة والرواية بها، لا من حيث لغة العرب. أما لغة العرب فكلهم عرب هؤلاء. نعم، مثل مسألة الآف، هذا الذي ينطق هذا طرأ على العرب،
المصريون أنفسهم لم يكن نطقهم بذلك سابقا، ولكن هذا من الطوارئ التي طرأت على العرب في تغيير بعض ألفاظهم. لكن قاف وقاف، قاف مشققة وقاف يابسة، هي اسمها في كتب اللغة عندنا لغة العرب. والجيم شوفوا صاحب اللغة عندكم بحر اللغة. هذا إذا علم، هذا من جهة اللغة. أما من جهة الرواية بالقراءة فالروايات المشهورة كلها قراءة بالقاف معلوم. وقد سئل من يرجع إليه سند القراءات في مصر الشيخ زكريا الأنصاري عن النطق بالقاف اليابس، هذا قاف، وأهل الصعيد هم ينطقون بها هكذا في مصر قاف. وقاف العرب هل تجوز الصلاة بها لأنها تأتي في الفاتحة، اهدنا الصراط المستقيم أو مستقيم. فأفتى عليه رضوان الله بجواز قراءتها كذا وكذا وصحة الصلاة لمن نطق بهذه أو نطق بهذه. إذا علمنا ذلك علمنا أن في الأمر سعة وما يحتاج أن تتحول إلى قضية. هذا واحد. الأمر الثاني الروايات المشهورة التي نعمل بها وخصوصا في الصلاة تشقق القاف، وقل قاف وخرجت بلا خلاف ولا تصلح خلاف. Nah, itu dia teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, penjelasan dari Habib Umar bin Hafiz tentang pembacaan Al-Fatihah yang banyak diributkan oleh banyak orang. Dengan penjelasan beliau, saya sendiri semakin terlihat bodohnya diri saya pribadi, apalagi orang-orang yang mengoreksi bacaan beliau. Yang jelas-jelas beliau ini pasti memiliki dalil mengapa beliau ini membaca demikian. Maka di video kali ini, yuk kita sama-sama belajar lagi tentang Al-Quran, belajar lagi tentang keluasan ilmu Al-Quran dari para alim ulama, tidak hanya dari satu guru saja, tetapi kita ambil banyak ilmu dari banyaknya guru-guru kita, terutama di Indonesia juga banyak ahli-ahli Al-Quran. Dan kemudian kami mengingatkan kepada teman-teman, siapapun Anda yang membuat konten berupa isinya kritikan, itu adalah sesuatu hal yang baik jika diniatkan untuk membangun. Tetapi ketika kita mulai mengkritik seseorang, maka tentunya kita pun harus memiliki adab. Apalagi mengkritik seorang ulama besar. Mohon maaf, kita mengkritik seorang ulama besar tentang Al-Quran, tetapi pakaian kita tidak mencerminkan orang-orang ahli Quran. Kita membahas tentang agama, tetapi penampilan kita tidak mencerminkan orang yang beragama, tidak menunjukkan bagaimana kita ini seorang muslim. Maka sebelum mengkritik, kita mulai terlebih dahulu untuk memperbaiki adab dan penampilan diri kita. Bahkan mohon maaf, di pasar pun banyak orang pakai kaos. Di pasar pun banyak juga orang yang tidak memakai peci. Tetapi mereka tidak mudah mengkritik ulama. Dan satu lagi yang perlu kami ingatkan, ternyata konten-konten yang dibuat menjatuhkan Al-Habib Umar bin Hafiz yang saya sedihkan adalah banyak mengatasnamakan umat Islam dengan nama-nama Islami. Tetapi isinya adalah menjelekan orang-orang soleh, bahkan menjelekan juga orang Islam sendiri. Dan saya tidak mengerti tujuannya apa, tetapi saya ingatkan kepada teman-teman untuk berhati-hati. Masih banyak kebaikan-kebaikan yang kita bisa ambil dari sosial media, tidak harus mencari keburukan seseorang, terutama keburukan atau kesalahan para alim ulama. Semoga Allah Subhanahu wa taala menutupi aib-aib kita sampai Allah Subhanahu wa taala ridho kepada diri kita. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.